Amin. Mari dimahita siang PD 520. Horasma dihita salhukna hatan itu hata jamita dohot si paingot dingoluni parsaripeon ni maringan tua siregar dohot inang Irma El Malar tersurat ma di Pengkhotbah 4 ayat sia. Berdua lebih baik daripada seorang diri, karena mereka menerima upah yang baik dalam jerih payah mereka. Berdua lebih baik daripada seorang diri, karena mereka menerima upah yang baik dalam jerih payah mereka. Ima hatang itu hata ujung Jolmai sasadana dan lomoro hani debata Jolmai individualisme, hidup sendiri, dan lomoro hani debata Jolmai sasadana di Pargono. Alamido marsakak do debata mangalehon
dongan mangalehon teman hidup jala iman main na tapistahon di bagasa tikio nunga jupang de teman hidup ni si maringan tua doho si Irma. Ima salah satu kebahagiaan tak las nirohata banyak kau kamu majuinan udok majo sidak dapat tugil jolma las rohana dapat tugil ya ada kamu sudah dapat tugil bagus berarti tidak harus bertugil so mau lihat ini di bataat ya tong dulu menguji aku biar mai persi bergudang dulu mai benar waktu tapi mau lihat ini ada ngado syukur mati mau lo dapotan hepeng PIB itu ngadalat nasi roha hapeng satu kidui mau lo dapotan perkerijuan nasi roha alai di pertikianon siregar doho boru malau dapotan teman hidup si panjang hidup o manuang suka citata alai molo tawering do hamunak kadamang daina molo pamering amuna majo siregar dohok si Irmau si pedet do minuruk muna pamering amuna gateng siregar bagat hidup dosohanin na tapi aku jadi dua nona deh surat-surat di sepadan selalu nona surat-surat di pikiran di pasu-pasu Tuhan Jehovah amunan dua sedarion sayunan lupa pasar diri Tuhan Yesus si ngomong marasi
na pinaghamao ni dibata ditahiro hamu donuay na marbagas alay dang tama halak Kristen marbagas songon naso tumada dibata atong tangihon hamu majulo hata ni dibata taringo turuh ni pardongan saripeo ni halak Kristen. Jadi ditopa dibata majol main tumiru rupana ditiru hot debata lahu manok paibana bawa dohok boru-boru nasida ditopa dung ditopa debata jol main dido ibana ma dang dinggan sesada bawai ujung rubahema di ibana sada boru-boru pangurupi di ibana bahena kupna alai sian mulanai dope di atau tok panai bawa dohok boru-boru nasi dari bahen alani ini tadi kononi bawa do amana dohok inana atau foto dirina tu niolina naga bisa daging do nasi dan duai asa dada dua binasida tung sada daging do aku ni di do Tuhan Yesus ganu na paulakon na niolina ia soala ni na marmainan na palaku pos sado pangalaku do nang na mabuat na sirangi atau na pinadomu ni debata dang jadi sirangon ni colma songono di do debata tu bawa hamu ka bawa haholongi hamu ma pargi hutamu nabe songon Kristus nama kaholongi huriyai jalan na mangaliho dirina humokosa unang muru hamu dopak nasida iko maroha hamu madongani nasida sangat bahen hamu nasida songodongan pania dihanguluan nasura suda dungi songonod didok hatani dibata tua kabur-bur dioloya keperupuan ma bawa nabi songon pangoloi dituani ai bawai do uluni parti hutana songon Kristus uluni huriyai iko botor porman toman mardongan halap bohon doho hademahon ni todi parange ni boru-borui imana arga di julu ni debata doho di julu ni colma atong songonon akka namat parangehon hatani debata mahamu sumulukon para singirohaon doho hawasaron doho hasarepon ni roha mahamu marsi pauneunean mahamu doho marsi asia-asia saluri ting ni roha muruk rimas panonggahion doho pangsahioni do maisian hamu alai digijang ni saluhut nai marsi haholongan mahamu aido rahu-rahu ni nasundinggang dungi dami nasian dibata ima mangarajai di bagasan rohamuna jala saluhu nabi nahin muna marhite-hite hata manang papahenan totong may marhite-hite guar ni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulaun muna atong nunga dibigi hamu hata ni dibata taringo turuh ni pardongan cari pioni namanukum maahun wain jumolo diho ale pangoli si maringan tua si regar olo doho makajong jokot di jolo ni debata nauboto saluhut doho di jolo ni akadongan na pumudison na dipangido rohamdo si Irma El Malau nani ririkmon gabe dongamu saripe olo doho makaholong ibana sian nasaroham doho mangulahon sian nasagugum huhu marparangehon parangi nabadia rap doho ibana na olo doho mangajuaju doho hagalionna tung surah murang parangina jala nasotu papaulahom manang tadi konomu ibana paima disirang hamatian ham sogot molo nang sadaro ham mangoloi saluh nai dokma namanukun maam doho diho ale inang
Irma el malar niriri nisi maringan tua siregaron bahe dongan nasaribe naoro doho makadung jokot di jolo ni bata nau boto salu doho di jolo ni dongan na pengudison na dipangido rohamdo si maringan tua siregaron gabi sinodum olo doho makaholong ibana sian nasaroham doho mapangalaho nature maradok pun ibana doho marparangehun parange na badia pabuah halak Kristen ho jalan nasutupang mahilolong ho manang tadi konomu ibana paima disiram hamatian hamusogot molo nang sadaro ham mangoloi saluhna dogma atau marsiliana tangasiam mahamu pabuah ho ni padamu Oso ni dibata dua nama buat hatana tu kamu marpiti-piti keluar ni dibata am tu odi dia abu mato nabi nadu ni dibata dan jadi sirangan ni jauh kalau kamu mah pasu-pasu siap dibata di pasu-pasu jalan diramu itu kan dibata sedap untuk dibata mabukina Tuhan adalah asli marokana bidang dopak untuk dibata mabukina Tuhan jalan di pasar rumah damena untuk nabi Pasahat Tamina Marco Tulpur Gabungan Dia do ulani
Aliri bata amanami nariban magijang kodo haroroan ni saluhu silion leon nadingga do nasa ulibasa na mauliutus hubasa hatami masian nani lehomi tu kami pilihan nami tu ho seja alamai gedua na hucus di dolo pasu-pasu may jalaramu tiasa huparhasiang kami pilihan no pati pulhon harajon mo dito ngatungan ni huriam do di portibion buhay maruhan ami marhiti-hiti todi asalam mutada hami gudang ni silio lehomi tu hami asalam gergir hami madok mauliati tuho mar hiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin rak mangidoho mahita ditangiam atau patai ale amanami nen kono gija sai pinarbadiam Una kami itu betul kamunya, Padua manusia kami, Ayora kumahaya, Roda kur, Roda sahab asini rohan itu hatta Yesus Kristus, kolong ni rohan asia di bata ama, doho persauran itu di perbadia mah, nama masu-masu kamu, amin. Tapasonang madiudulat tabi pasah tani maju tu perputo